هني أو تشكوان ري يا يرسون خين داتس أدوتش كتير محمد دي عرس هسك خنو أميخ مي وزنائن مي كيت يوان كور كيف تطيبن سك خنو زال تطيبن ويتي تبلني أنا действительно достойный человек алып сак хану сыхан хан булж булшна ха дух чогы ну хан как кость горли соу дух нен цары сыхан цызамын беха булж булшна диктач метта сиязяч просто хави ха цандина адл бах булж булна ви цан сел советишке хани иш спискаш кетю Ахта юрт дач о цыганы ёк должность должны хави хацу хо Мухаммад спискаш воха дач води как можно быстрее хо всё халар дадан эшти ан умехкер вет дава